Gott fólk, ég er með parti eða kannski á ég ekki að vera með parti. Ég á að segja ykkur að hverju. Fyrir 25 árum kom ég til Ísland. Þá talaði ég aðeins móðurmál mitt, spansku. Getur einhvert ímynda sér hversu erfitt það var að laga sitt að samfélagi sem talaði líka bara eitt tungumál, sitt tungumál, íslenska. Íslendingar neytti mig til að læra tungumál þeirra. Annars væri engin staður fyrir mig í þessu samfélagi. Fólk talaði ekki ensku eða öðru tungumál við þig, bara íslenska. Þú þurftir að komast að og reyna að tala tungumáli þeirra, gera þitt orðið hluti af samfélaginu. Ég er mjög þakklátt fyrir þetta. Ég á að segja sannleika, ég er það. Ég hlaupa. Ég sef, ég borða, ég ganga, ég vaða mig, ég klæða mig og ég lifa á íslensku. Þrá fyrir lit á húð minni finnst mér ég vera íslensk. Tíminn hefur breyst og með honum líka íslensk samfélag hefur breyst. Í dag, þegar maður fer út, fáir pýður þér í góðan dag á íslensku. Í dag heyris líka íslendingar tala ensku sín á milli sem mér finnst mjög sorglegt. Ef þú talar ekki ensku, getur varla fengið það sem þú vill segja þú fer út í búð, til læknis eða hvað sem er á Íslandi. Getur ímynda þér hversu erfið það er að skilja það eftir svo mikla áreynslu að læra þetta erfið tungumál. Að í það skilur næstur enginn þig og að til að kaupa brauð í matbúðinni þarftu að fara að læra annað tungumál. Pírandi. Það er bara að breyta þessu núna úr sorglegt til að vera pírrandi, vera pírru, þetta er pírrandi í alvöru og ég vil bara endurtaka þetta. Ég er ekki á móti útlendingu, að sjálfsögðu. Ég er hluti á þessu hópi og þrá fyrir að ég finni og mér finnst vera íslensk. Þá minni samfélagi mig alltaf á að ég er ekki eða að ég er það ekki. Að ég er ekki íslensk. Samt verðum við að vera sanngjörn og virðum hefðir og síði landsins sem hefur tekið okkur með opnuörmun. Íslendingar ættu einni að sína hegðun sínun virðingur og byrja aftur að heisa öllun á tungumálinu sínu og háð fánun. Eins og hjá öðrum Norðurlöndum Íslendingar
verða að byrja aftur að hvetja útlendinga til að læra tungumál þitt. Eins og segja ég kom til Ísland fyrir 25 ári. Eða á ég að spyrja mig hvar eru verjenda tungumáls sem er að deyja? Hversu lengi mun tungumál Harður Laxness lífa? Eða það er líklega ekki lengur hægt að finna öllum svörin á íslensku. Kannski á ég að reyna að skilja að það eru erfiðu tíma eða byrja að spyrja mig einu sinni enn með leyfi hans Laxne hver ver fána þessa framtíðar land.